estamos en un nuevo video y bueno, hoy chicos estamos en un video de otro nuevo juego y perdonen por eso, es que estoy descargando otro juego más para después del video. Cuando se descargan los juegos cuando se están descargando, pero cuando ya están descargados ahí me anda perfecto el celular. No sé, aparte cuando el primer juego que me lo descargué me hizo lo mismo. Bueno, como sea, hoy estamos en un nuevo juego. Espero que les guste. Espero que les guste. Espera, esto lo borramos, esto lo borramos, esto lo borramos, esto lo borramos. Perfecto. Ahora sí, como les decía, este juego es un... Espero que les guste. Algunos seguro que ya lo deben haber jugado. Me lo recomendó más que todo mi prima. Y lo empecé a jugar y me gustó, me llamó la atención bastante. Y digo, ¿por qué no jugarlo, mostrarlo? Y también en los comentarios si me quieren dejar si les gusta o si lo juegan o por qué nivel van y eso. Y bueno, el juego se llama Cat Bird, por si acaso alguno se lo quiere descargar y no lo sabe. Y bueno, nos vamos a meter. Ok. Ahí recién estaban, ahí si algunos habían logrado ver, lo había abierto el juego porque como les había dicho, lo he jugado. Ahora mismo lo voy a jugar desde el principio, pero ya voy por la segunda tierra, por esta voy. Y tengo el 73% pasado. Pero vamos a ir por acá, por Marda, y así más o menos cómo se juega. Este es el uno. Bueno, vamos allá. Primero que todo acá les dicen los controles. Si mantienen el salto apretado, la flechita para arriba, si lo mantienen si la mantienen apretado, miren, si la mantienen apretado duran mucho más al caer, como que están flotando un poquito antes de caer tan rápido, porque miren, si yo no aprieto, no la mantengo apretada, miren, bajo de una, pero si la mantengo apretada, ¿ven? Entonces por eso, porque eso no sé ni cómo lo descubrió mi amiga, mi prima, y bueno, acá vamos por el nivel 2. El otro iba a agarrar la coronita, pero se me escapó el cosito y pum, me lo pasé. Esta sería una coronita y bueno, y ahí se pasó el nivel. Bastante difícil es el otro nivel. Uy, perdón. Bastante difícil es el otro nivel, perfecto, pero bueno. Por acá. Y ahí. No lo pueden tirar ahí porque si no, no les funciona. Tienen que tirarlo acá, no lo pueden tirar ahí. Ah, y por cierto, soy blanco si se tiran. Y eso lo tienen que poner ahí porque si no, no llega. Para el que no lo sepa. Lo puedo enganchar ahí, pero... al menos supongo que algunos van a entender y algunos con el canal tienen un amigo que haya visto el juego o lo que sea, entonces lo que me quiero desenganchar ahí, perfecto, y mira, no alcanza y ahora no me salta. Bueno, pero ya van a ver algunos si tienen un amigo. Lo voy a intentar volver a hacer, es que no me sale. Vieron que a veces les pasa que quieren hacer algo mal y no les sale, y cuando quieren hacer algo bien les sale. Es algo raro. No sé, yo también siento que es raro, pero bueno. Acercamos y no llega por unos centímetros más arriba. Por uno, y bueno, ahí tenemos que correr.
me estoy muriendo, si ya me lo he pasado. Ahora nos pasamos a este. Espero que más o menos hayan entendido cómo me expliqué. Ah, y cuidado con las sierras estas para el que no las conoce porque eso. Y bueno. Pero que no me salta ahí. Un estudio Ah, como que lo intentaba. Voy a hacer un corte y vamos a ver qué es lo que pasa. Porque no me salta. Ahí me salta, pero acá. Ahora sí. Pero chicos, voy a hacer un corte y voy a ver lo que está sucediendo. Ya veremos. Y acá estamos, chicos. No veo nada, de hecho, dice mejor no me instalo el juego y... Pero bueno, ahora ya no me va tan así como recién. Y como ven ahí, es como una pequeña trampa que no había notado. Y esto es un proyecto que tengo que de acuerdo. De hecho dije de acuerdo. Bueno. Ah, chicos, por cierto, la otra vez dije en el anterior saltó. Ah. Pero como les decía, probablemente este video sea más largo. Ahí yo quería participar ahí en la vueltita, pero me alegra, me alegra que todos me estén apoyando y yo al menos estoy dando mi máximo esfuerzo porque soy nuevo como youtuber, no soy tan nuevo, no soy tan bueno, entonces a veces a la hora de comentar algo me pongo nervioso y digo cualquier cosa. Me acabo de dar cuenta que podía hacer eso. Bueno. Lo graba casi de... Ponerle que un directo dura... El directo de los Sims 4 duró 4 horas, 2 horas. 2 horas y creo que si no me equivoco 17 minutos. Pero
dijo que quizás ese video era sábado y lo estuviéramos viendo el domingo. Entonces por eso le digo, si es de 2 horas, se tarda todo el día. Y casi todo el día de mañana. Nada más que dijo que lo íbamos a ver el domingo, no dijo a la noche o cuando en general. Entonces, bueno, por eso soy yo, tengo mala suerte. Entonces, uy, no sé ni cómo alcancé ahí. Entonces, bueno, eso. Espero que les esté gustando mis videos porque yo vuelvo a repetir, estoy dando mi máximo esfuerzo porque no sé también ser tan youtuber. Mucho, me está pasando una mosca por la oreja. Ay, por cierto, acá hay una rampita. Si suben acá ya después no pueden subir, no pueden bajar por acá. Pero lo que sí pueden, tienen que agarrar la llave, obviamente. Si quieren también pueden agarrar ay, se me... Pueden agarrar la coronita, yo a veces la agarro porque sí. Y tienen que bajar por acá. El problema es que todo lo que van a ir a ver por esta parte... Pensé que es que me confundí con creo no, este es re divertido. A mí siempre me encanta tirar todos los bloques. Vaya. Y también para la trampita que me ponen es que tienen que mantener apretado el cosito este que les digo. ¿Por qué? Porque si no se van para abajo de una y bueno, apretan el cosito, ¿cómo se llama? Se pinchan con los pinches y bueno. Bueno, ya está. No me voy a reventar todas ahora porque me gusta a mí. Una para el otro lado le ponen esa trampita porque saben los que quedaron en el video saben que ponen esos pinches. Ponen esos pinches para que te mueras y te vas a ir tan rápido a la hora de querer pasar el nivel. Esto me pasa a mí. Bueno, espero que les esté gustando el video. A mí sin embargo me está encantando cómo me está quedando todo, pero esto que no sé como el receta que tiene siempre todo preparado. Ahora que les estoy dando ejemplos solo con el receta. Bueno, baja. De hecho, ¿saben qué? Por ejemplo, cuando les di el ejemplo ese de Vegeta de lo que dura el video y eso, quizás no dure esa cantidad, pero
quizás dura eso porque el Vegeta tiene el internet más bueno que no sé qué. Entonces por eso. Perdón, por la boca. También si quieren agarrar esa coronita tienen que hacer todo el proceso acá. Mira, acá por cierto, si agarran esto... Ay, no, era por el otro lado. Si agarran esto... Es como una coronita. Y por ejemplo, si yo ahora mismo me muero... No tengo que hacer todo el nivel de nuevo, sino que aparezco en la banderita. Eso algunas veces me sirve, aunque de hecho no lo tendría que haber activado, pero bueno. ¿Qué pasó? Perdonen. Buena. ¿En serio? No, gracias. Ay, señor. Ay, me meto igual, ¿eh? ¿Qué tal? Ay, lo siento chicos, no quería que se me arruinara todo, pero bueno. El caso que de hecho de nuevo ahora tiramos esto, nos metemos al juego, y ahora por alguna razón esta es la canción, por alguna razón pero ¿de acuerdo? ¿En serio? Esto es increíble. Y ahora si quieren agarrar la coronita tienen que ir por acá. Nunca vayan por acá porque si no se mueren. Que nos perdemos el autobús. ¡No! ¡Demonios! Perdimos el autobús. Por favor. Ok. Espero no morirme ahora. Vamos nomás. Y seguimos con el internet. Y hay una parte que a mí me gusta que es en la cual tengo que enfrentarme a un jefe. Casi me muero. A un jefe y está buenísima. Yo hago un truquito, no sé ustedes, pero yo hago un truquito para poder lograr matar al jefe. No sé ustedes. Déjenme en los comentarios cómo explíquenme más o menos cómo es que... ¿Cómo se llama? Ay, no era por acá, era así. Perfecto. ¿Cómo es que ustedes tienen a su manera? Si quieren venir para acá, tienen que... O sea, para agarrar la coronita, tienen que venir para acá. Y ahora... Perfecto. Bueno, llevamos 19 minutos. Luego con esto, que se murió. Pobre. Me quiero matar. El otro ni se despertó. No. No. Bueno, a ver. Esto también sería como un mini tutorial de cómo pasarse el mundo. Engancho una. De acuerdo. Tiramos 20 minutos.
minutos. Si quieren, vamos a hacer de 24 minutos. Y si me paso, por favor, perdónenme. Bueno. Ya está con el jueguito ese. Que no tengo la Play 4. Pronto voy a tener la Xbox. Gracias, pero no lo quiero. Ay, señor. Ok. De acuerdo. Ay, señor. Dios mío. Bueno. ¿Soy yo o es un tontito murciélago? Quizás es muy tontito el murciélago. Ahí está. Ah, y también me hubiera venido muy bien esa banderita ahí. Bueno, lo logramos de nuevo. Y podemos venir por ahí. Sí. Podemos venir por es como que me morí 2 veces. Porque toqué eso y después me pegó el otro. O sea, una manera más extraña de morir. Vaya. Que me fui. Bueno, ahora prestado atención y llevamos 21 minutos que para mí han pasado volando, pero y también, según sé yo, se me traba por el programa que uso al grabar. Me pasa eso. En el siguiente video vamos a grabar de Asphalt 8. Bueno, y yo también les había prometido, si mal no me acuerdo, les había prometido que, perdón, estoy con la nariz tapada, les había prometido que yo había jugado 2 modalidades y la clásica no la jugué. Entonces yo les había prometido que íbamos a jugar de ahí en más, íbamos a jugar la modalidad clásica con los niveles. Ahí también era como, de momento vamos con un tutorial de todos estos juegos y sin más. Encima estoy perdiendo segundos por lo del coso. Bueno, voy a grabar un poquito más. Voy a grabar unos 2 minutitos más y listo, porque no quería que me quedara así esto. Miren, llevo 64 intentos tratando de pasarme este nivel. También sí que soy re malo en estos juegos, pero bueno. Vamos a ver. Ya me puse encima de que me muero. ¿Quién habla así?
al fin. Vamos, que no. ¡Ah, me caí! Ay, me caí del sillón. Caí del sillón. Bueno chicos, ya llegamos a los 2 segundos, a los 2 segundos, a los 2 minutos. Y en el próximo video voy a seguir grabando en el próximo no, en el próximo, después de Asphalt 8, voy a grabar desde este nivel, desde el siguiente nivel. Creo que vamos, ahora mismo no sé por qué nivel vamos, pero voy a ir revisando todos los niveles hasta llegar a este. Y bueno, si quieren suscríbanse para los que sean nuevos al canal y si les gusta, les mando un saludo, denle al menos un pequeñito like y bueno, nos vemos en el siguiente video. Un beso, un saludo y chau chau. Ahora le copio la frase a Vegeta. Chao. Nos vemos.